Seperti bahasa Aceh, ya. Ya. Kejadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Nyang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyan simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutu sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Dan sah baroe meulhö bahasa Indonesia apa itu? Berkelahi. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata namanya. Nah, itu nak kumpul ji kan? Yang sah meulhö sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Teungku Ahmad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Meuintat, meuintat. Ya, intat dang-dang trok Mualem. Dong nyang preh siat. Soe awai trok, Mualem? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu uroe nyoe ipeugah jih jak keroyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keroyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sa antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana sempat jimeulhö deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kapoh si Yunan, ka meulhö si Yunan, kah meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn ngon agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, kujaweueb ilôn. Bèk kapeugah lé, karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhö ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alèh nyan tinggai lôn sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe cit. Geuchik awak dan dalam geude. Dalam semua area geude, beuna. Oke. Kon, kon, kon. Nyang muda, aneuk teupeu na gampông kan. Mau kasih. Kon, gudeh lôn. Lewat semua area geude. Kedrin. Bapak dong kayak kita. Oke. Pos 5.30. Pos 5.30 pokok dah. Pokoknya geuchik nyang sidroe ureueng rombongan si Yunan cit. Soalnya droeneuh sama-sama mandua ni jak bri bantuan. Bantuan. Ureueng nyang Iji ya pengon, iji ya pengon atas Banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman iji nyang na jipeugah-peugah. Ikritik lôn, cara ikritik lôn, you drop, you drop lôn. Nyoe kon phon you drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih you drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, bak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn golom kuturi jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM geudeken. Artinya hana gesekan awai. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang meuagam, nyang beutôi. Bèk hana pupuk, bèk kritik kan propaganda peumula-peumula gob lah. Dia tu kritik beutôi. Dah teurimong kamoe nyoe bak kutai kheun. Pejabat pemerintah kan, dah teurimong segala kritik. Tapi sama nyoe lôn dikritik kan ada mau tapeugah pilkada habis, pilkada kritik di Aceh Timur khusus jih. Lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti ini, apa yang dikabarkan kemarin, aksi pengeroyokan? Hana, tidak benar, hana. Tidak benar. Hana. Makanya rekan media hari ini ingin meluruskan. Ya, meunyoe meulhö sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhö. Kon po, karena ilôn na cit, ilôn keunong cit. Nyang nama jih meulhö. Meunoe jih meulhö, eh. Meunoe jih dua radeh dua temu meulhö jih. Meunoe praktek. Jadi meulhö nyan pasti na keunong meunoe, hana mungkin. Jadi na pemberitaan kan, bak media yang Islam bahwa yang menyerang pun buet lôn, kan? Karena pada saat itu moto nyan, dia buat cok iya, padahal dia yang diserang. Salah, salah. Salah. Pokok jih meunyoe ka bukan meulhö nyan kan meulhö. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyang kamoe keumulai. Phon watèe troh jih berarti bai peudong moto jih, dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot diserang. Hana pat nyan serang gitu. Berarti nyan awai-awai. Nyan mulai, mulai. One by one. Mulai, nyoe mulai jih kan. Buka cerita dengan buka cerita. Ilong, pokoknya nyan mulai. Langsung Pak, jadi perang mulut. Yang cerita ini kan berarti. Makanya boleh ada. Ya, ya. Hana. Hana, nyan mulai. Positif mulai. Karena apa ureueng mulai? Karena ureueng pungo pih, meunyoe hana leubah hai mulai. Mungkin orang jak nyoe dulu. Mungkin buat dia buat tu orang tu. Dia positif mulai. Karena apa mulai? Dia karena apa ka mulai ngaji. Mungkin sebab-sebab ni kan depu. Sebenarnya na informasi lom kan lagèe trok massa dari nyan. Nyan kon massa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Dan pernah ijih hina di TV tu. Tapi hana kudeungoe bèk peugah nyang tu jih hina, karena hana kudeungoe gob peugah malu. Pat awak GAM nyang ka geuh dan jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe ureueng nyoe trok jak peublah atau gimana? Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot jampu lé, ilôn ka geupeuduek lam gampông nomor 4, bèk ka geupeuleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuma na peugah awak nyan, awak nyan meunyoe itu meujeuet tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumulai, meunyoe hana salah. Dan baroe kon jak poh jih, jak poh maté. Berarti kejadian baroe tiba-tiba tanpa perang mulut ya, hana, hana. Hana, pokok jih mulai. Bèk, dia mulai. Pasti kita mulai yang kampung kita mulai. Aneuk agam, cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh mulai, woe rumoh lapor bak mak, ada peumbak ya. Teuka ni umi. Ini dia ka mulai, mulai aju. Oh, masalah umat ya, umat jaroe. Nyang ka pernah lapor-lapor, buet BO lapor. Nyang ka meurita, tu propaganda ureueng. Cengeng lah. Cengeng. Aneuk agam, tengok mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Daripada aktivis, aktivis pane? Aktivis pane? Kan ada buah. Aktivis sebenarnya aktivis pane? Dan musuh jih na LSM pat terdaftar jih. Kiban dulu. Kiban Pak Ketua. Nampak ketua lôn jih, dan nyang itu sampai tanggapan meusti jih lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silakan. Awak ada kritik silakan. Bila aku galak aku, pat nyang salah neupeugah. Contoh, peugah nyang kritik-kritik rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Nyan ilôn galak aku. Ilôn pih mangat keudeh aku jak, ada aku ba saboh sak breueh. Boh manoe, oh, saboh boh lagèe-lagèe geuh beureukat. Silakan, hana meudaleh. Nyang penting tajak, tapenuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima agam hanjeuet. Nyan ka urusan. Ya kan? Nyang lagèe tadi lôn. Kalau mau dikritik, secara parlemen, jangan pribadi ya, secara mana? Secara nyan lah, awak droe leubeh empuk. Jadi, perlu dipertanyakan lagi terkait dengan tadi, legalitas Yunan apa? Kalau LSM ada nggak daftar dia? Pat daftar dia. Mempertanyakan kapasitas dia. Tapi ilôn jih hana peureulèe teupeue cit. Masalah bab LSM peue nyang bersangkutan, pih keudroe tu. Ya kan? Dipikir. Terkait masa persoalan nyoe iba urang hukum atau, Silakan, hana meudaleh, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn meunyoe damai, kalau damai. Kamu ada siap, kamu. Kamu ada siap, kamu ada siap. Nyan tanyong ateueh nan umat Islam, pat nyang meurumpok umat, nan umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Ban daya tanyong tipe tanyong Islam, mana umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe diam damai hana. Bukan damai ilôn, kecuali ilôn damai. Na kucu ada jih, na kukosa mak jih, na kuku jih, na damai. Nyang salah punya biasa aneuk agam. Oke. Oke, mungkin apa yang lain? Ada yang lain?